A som avocado. B som badebassin. C som citron. D som dukke. E som el. F som fe. G som giraf. H som hat. I som is. J som julemand. K som kage. L som lort. M som mus. N som numse. O som orm. P som pingvin. Q som quiz. R som raket. S som søhest. T som telefon. U som ur. V som vand. W som weekend. X som xylofon. Y som yver. Z som zigzag. A som æsel. Ø som ørn. Å som ånd. A som avocado. B som badebassin. C som citron. D som dukke. E som el. F som fe. G som giraf. H som hat. I som is. J som julemand. K som kage. L som lort. M som mus. N som numse. O som orm. P som pingvin. Q som quiz. R som raket. S som søhest. T som telefon. U som ur. V som vand. W som weekend. X som xylofon. Y som yver. Z som zigzag. A som æsel. Ø som ørn. Å som ånd. A som avocado. B som badebassin. C som citron. D som dukke. E som el. F som fe. G som giraf. H som hat. I som is. J som julemand. K som kage. L som lort. M som mus. N som numse. O som orm. P som pingvin. Q som quiz. R som raket. S som søhest. T som telefon. U som ur. V som vand. W som weekend. X som xylofon. Y som yver. Z som zigzag. A som æsel. Ø som ørn. Å som ånd.